Moi drodzy, słuchajcie, spotykamy się tutaj na tej transmisji na żywo, ewentualnie na YouTubie. Jak ktoś ogląda na YouTubie, to witam serdecznie. Można od razu dać łapkę do góry, bo po co się lać żurem, a plaskiem ocierać. Jak głosi napis, spotykamy się tu dzisiaj w celu, prawda, a propos de facto per saldo, naprawienia mojego statywu. Głos jest taki, a nie inny, albowiem mówię do mikrofonu z kamerki, a kamerka ta odznacza się tym, że ma super jakość obrazu i super chujową jakość dźwięku, jak wszystkie kamerki internetowe. I co mogę powiedzieć? To ja, Niklaus, zwany powszechnie jako Mikołaj. Jeżeli ktoś nie wie, co zaszło, to odsyłam do filmu na YouTubie pod tytułem Koniec kariery streamera, youtubera, gdzie dokładnie jest przedstawione, prawda, jak mój statyw nieodżałowanej pamięci Polek generalnie wykitował, albo jak to inni mówią, kopnął w kalendarz, kipnął, kojfnął, zdech, odjebał kitę, wykręcił wora. No, generalnie tak wyszło, że się zdupił. I tutaj będziemy starali się go ratować. Może ja najpierw, mam koszulka tematyczna, nie pytaj się skąd, ino godej mi Hanys. Słuchajcie, to jest statyw. To jest ten statyw, który się zdupił. To jest obrotuwa. I słuchajcie, sprawa rozbija się o to, że słuchawki z mikrofonem, słuchawki z dupą, a nie z mikrofonem. I tak, sam się zdupił. Jak mówił Arnold Boczek, jak Boni Dydy. Słuchajcie, problem polega na tym elemencie. To jest moja gumka, to raus. Tutaj się generalnie dokręca, tylko że już się nie dokręca. Kręci się i kręci i piszczy. Pewnie nie słychać. No i tak to stoi w miarę, no bo nie ma żadnego obciążenia. Ale kiedy zamontować tutaj mikrofon, następuje coś, co dotyka mężczyzn w pewnym wieku, a jak widać nie omija również mechanicznych przedmiotów typu pokroju statyw. Także no, ja będę się starał ten statyw naprawić, bo szkoda mi pieniędzy na nowy. Czy nie możesz tego chycić śrubą i podkładkę na... O, a wiecie co ja jeszcze zrobię? Ja jeszcze zrobię taki motyw. Czekajcie. O. Żeby youtuberzy oglądający na YouTubie mogli sobie czytać komentarze genialne hitboxowe. O, to jest niegłupie. Usztywnić badylem i taśmą. I właśnie pomysł Skygamera okazał się tu, że tak powiem, pomysłem, prawda, wiodącym. Podobno tabletki pomagają w pewnym wieku. No tak, ale to pozdrawiam, no tak, wszyscy teraz pozdrawiają YouTube. I tak to wygląda rozstoj mili. Gówno będzie widać większy ten czat. Nie no, jak się da duże, to wszystko będzie widać. Kamera jest najważniejsza, nie czat. Nie, proszę nie robić takich bimbałów. Dobra. Słuchajcie. Rozstoj mili. Przechodzimy do operacji naprawa. Także tak. Tam jakieś gumki się zepsuły. Ino o jednym. Teraz pokażę wam, jak działają tak zwane nóżki. To są nóżki od statywa. Żebym se okna nie wybił. Jakby se okno rozdupił na live, to by było 1000 widzów od razu. Jeszcze jakby policja przyjechała. Większy czat. Nie no, po co większy? Jak kogoś czat interesuje, to full screen. I wszystko będzie widział.
Albo trochę większy dam. Wybrzydzają. Nie, powiększyłem sobie czcionkę. O. Dobra, to się zrobi potem. Wszystko wasza wina jak zwykle. Nigdy nie pasuje nic. Dobra, dość. Tak, coś ty taki zgrzany, no bo wróciłem z podróży. Przejechałem 650 km pociągiem. Jedno miejsce w Sejmie, cała mniejszość niemiecka, ten dla Mikołaja, tak. To są nóżki. Ja te nóżki teraz rozłożę. Do pozycji, że tak powiem, takiej. O. Skręcę. Tak, witam YouTube, wszyscy witają YouTube. I teraz tak. Chcę tu zrobić Ordnung muss sein. Słuchajcie. Hasło tego. Jak to się nazywa? Tej naprawy brzmi langsam, aber sicher. Ja słyszałem, że po niemiecku już nie wolno. Dobra, teraz tak, rozkładamy. Wszystko w lustrze widać, jak przykręca, to odkręca. Tak to nie działa. Dobra. Teraz tak, wprowadzamy operację masturbację. Nie. Dobra. Mikrofon. Potrzebny mi jest mikrofon. Ja go tutaj dałem. Tutaj jest. Jest mikrofon. Zamontowywam go. Albo zamontowuję, jak kto woli. Tutaj. Gdzie on ma być? Jestem przystojny jak nigdy. Szczególnie po 7 godzinach w pociągu. Nawet się nie umyłem. Bo YouTube ważniejsze. Dobra, i to działa tak. Teraz musimy wycyrklować. Nie wybij niemieckiego okna. No nie, Jezus, niemieckie okno jakby wybił, to by się Niemcy w grobie przewrócili. Dobra. I teraz tak, pozycja, jak to będzie stało? Dobrze. No dobrze, żeby to stało. Najważniejsze. Stabilnie. Jakoś tak. Tak będzie stał. No ja sobie będę regulował jak chcę. Pociąg spoko. Pociąg spoko bardzo. Dobra, tak będę siedział, albo tak będę siedział mniej więcej. Czyli tak będzie mikrofon. Czyli na tej wysokości muszę go, że tak powiem, udupić. Dobrze, to jest już jakaś poszlaka. On musi być tak mniej więcej. Taśmą Niklausy. Wiem, cześć Dariola. Słuchajcie, i ja mam taką koncepcję. Moja koncepcja jest wieloraka. Ja wam to zaraz pokażę. Kabla mi nie starcza. Zobaczyliście to, co miało być ukryte. Jeszcze trochę mam. Dobra. O. Słuchajcie, i teraz... Wszędzie się zjebało. Nie ma... Jaki burdel? Że kurtka na drzwiach wisi, to nie burdel. Od razu. Nie będę wam pokazywał tam, bo głupi jesteście. Dobra. Słuchajcie, i teraz tak. Przykręcała nakrętka 8 zapewne się zdupiła. To jest jak twoim dokładnie. Tylko, że tutaj to jest całe w perony zabudowane. I to jest właśnie cały widz w tym, żeby nie... No bo to musiałbym było zdupić wszystko, nie? Musiałbym to zdupić.
A ja nie chcę tego rozdupiać, bo tego potem nie złożę. To jest tak zrobione, że tutaj nie wystaje śruba niestety. Niedziela i nie posprzątane. A może dlatego, że wróciłem godzinę do domu temu. Głupki. Wykręć śrubę regulacyjną jak się da. Nie da się. Nie da się. O to właśnie chodzi. Ja to przypierdolę na taśmę, a potem zrobię zbiórkę na live na nowy statyw. W zasadzie to już można wpłacać, także donaty działają jakby co. Można dawać. Dobra. To będzie tak, tak. No tak. Tak, dobra. Słuchajcie. Teraz z pomocą przychodzi mi to. Wiecie co to jest? To jest gazeta. To jest gazeta. Ja teraz koncek tej gazety biorę. Treści są obojętne tej gazety. Pójdzie na statyw, a nie na fundusz partyjny PiS-u? No nie pójdzie na fundusz partyjny PiS-u. Dobra, i teraz robimy tak. Nożyczki. Nożyczki. Nie tajmować. Nie robić tego. Nie robić z czatu waszej własności. Bo to jest moja własność. A tak naprawdę to wszystko jest państwowe. Jak za komuny. Zeitung z pornolami. Nieważne co to jest. Chcę potem robić swoje domysły głupie. Dobra. Niech pomyślę. Czy to ma sens? Czy to ma sens? Wyłącz odbicie lustrzane. Nie mogę. Czy to ma sens, co ja myślę? Trochę ma. Trochę ma. Ale no trochę. Ale dobra. Cześć Gawron, witam Cię. Witam wszystkich, którzy przybyli. Można od razu tak. Można dać followa na kanale. Zdonować mnie na nowy statyw. Można kupić suba. Jak ktoś ogląda na YouTubie, to można łapkę do góry albo zasubskrybować kanał, jak ktoś tego nie zrobił. Napisać komentarz. Na Twittera, wejść na Facebooka, na G2A. Wiecie, wszystko można. Wszystko można, zawsze można. Byle cicho i ostrożna. No, moi drodzy. Jak ci kupię statyw, będzie fraud i pranie pieniędzy. Można dać suba SMS-em. Chyba można. Chyba można. Dlaczego? Jak się da, to podłącz starą kamerkę i zgrywaj z niej dźwięk. Nie da się. Jak komuś nie pasuje, to raus. Ale i tak wiem, że będziecie oglądać, także nie wymyślajcie. Kogo będziecie oglądać, jak nie mnie? Także nie bądźcie tacy mądrzy. Nie pokazuję donate'ów. Wiem, no bo zasłania. Zasłania kamera. Są donate'y. Tylko kamera zasłania. Nie będą mi na pysku wyskakiwały. To jest moje narzędzie pracy. Nożyczki. Ale to ładnie widać wszystko. Masakra. Pięknie. To był super zakup ta kamera. Naprawdę. Dobra. Teraz robimy taki motyw. To jeszcze na pół. Prowizorka. Prowizorka do czasu, aż uzbieramy na nowy. Także jakby ktoś chciał zdonować na nowy, to proszę bardzo. Za rubo. To proszę bardzo. Co ja zamierzam z tą gazetą zrobić? Wsadzić.
Dobra. Opada, ale wolniej. Ile potrzebuję na nowy? Z 500 zł. Co najmniej. Nie no, widziałem za 120. Mniej więcej powinno być. Clayman. Jakbym tamto tak wyraził na Hama. Cześć Rafał. I tak tu połączył z tym, to będzie mi opadać, a jednocześnie... Dobra, to da się zrobić. Da się zrobić. Sznurek przywiązany do końcówki i do nogi statywu. To nie jest głupie z jednej strony, ale z trzeciej strony trochę głupie. Ale trochę nie. Tylko czy ja mam taki sznurek? Sznurek podjedzie do góry. Nie podjedzie do góry, bo mogę go przykleić. Stare sznurowadła. Nie mam starych sznurowadeł, ja wszystko w domu mam nowe i to jest ten problem. Sznurek do statywu i do sufitu. Ja może ten sznurek od razu do dupy se przykleić, co? Przekonaj mnie do dosubowania cię. Nie będę cię przekonywał. Nie chce mi się. Subuj albo nie. Subuj albo raus. Wełnę daj, nie sznurek. Nie mam wełny chyba. Mam nici jakieś? Teraz powiem szczerze, wprowadziliście mnie w konsternację. Czy lepiej to przykleić, czy lepiej to udupić na... Sznurek z bluzy. Ja i w bluzie nie będę miał sznurka. Dobra, dupczyc to. Dupc to i się śmieje, jak go dają. Nie da się nic wykręcić. Wykręcić to idzie chyba Inta na Zolu. Dobra, słuchajcie. Także manewr pierwszy. Gazeta plus taśma. Dobra, także słuchajcie. Słuchajcie. Zak. To jest super wyżej, niżej. A gówno. Kamerka dropi. Nic nie dropi. Takich rzeczy się na trzeźwo nie montuje. Ale dobry sok. Ciekawe co dropnie Staszy. Ha! Kurwa! Taśmowy król! Od dzisiaj mówcie mi taśmowy król! A! Pamiętajcie, w śląskim domu jest wszystko. Wszystko. Kiedy można było odnajtować taśmą? Wymierz sobie ile masz podłogi. Stojaczek ci wytnę. A, dobra. Nadajesz się na pogromcę mitów, tak? No spoko. W śląskim domu wszystko, a sznurka nie ma. Warszawiok, ty tam patrz, żeby ci się żona w syrenę nie zamieniła. Bo syreny ani nie zjesz, ani nie pogadasz z nią.
Dobra. Teraz jaką wybrać? Jaką wybrać? Dobra, wybieramy taką do filmów tych. Jak w filmach, wiecie, że tak. Jasną aryjską. Szara byłaby najlepsza. Słuchajcie, najpierw robimy taki manewr. Głosowanie? Dobra, możemy... To jest niegłupie. Możemy zrobić głosowanie. Uwaga, wszystkich zapraszam na czat. Kogo jeszcze nie ma na czacie, to zapraszam go na czat. Będzie ankieta. Uwaga. Jaka taśma? Pierwsza opcja tak. Jak to się nazywa? To nazywa się Tesa. Widzicie? To jest taśma Tesa. To się nazywa Tesa. Teraz druga opcja jest taka, czyli taśma Schüler Eklar, niemiecka, porządna. Schüler Klar. Trzecia opcja to jest Rostomili taka taśma. To w zasadzie nie jest taśma, to jest taśma na ścianę do malowania. O, jak tam pasek malowałem, widzicie, przy suficie, to tym oklejałem, no ale może to się przyda. Blue Dolphin, czyli niebieski delfin. No i te trzy typy taśmy tutaj przeważają. Także uwaga, wszyscy na czat. Kto jeszcze nie jest na czacie, idzie ankieta. Głosujcie. Głosujcie, ja wam zaraz podam wyniki. Teraz powinien lecieć taki motyw. Pam, pa, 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 tam, pam, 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 ping, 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 ping. Damy 1,5 minuty. Halt! Moi Państwo, wynik to Tesa. 55,7 na Tesę. Czyli wygrała taśma. W ogóle byłem zdziwny. Myślałem, że Schüler Eklar. Niemieckie, no wiadomo, niemieckie to porządne, no ale nie tym razem. Także Rostomili została taśma Tesa. Ta taśma. O, wygląda w zasadzie obiecująco. No, dobra. Także tak. Motyw mój jest taki. Usztywniam łonym z gazety, po czym zaklejam. Tak to będzie wyglądało, moi drodzy. Ja tylko sobie czat, coś mi się Witam wszystkich, którzy w ogóle przyszli. Wieszaj pan tam ciuchy. Na trytkę próbowałeś. Srytkę! Żygać mi się chce tą waszą trytką.
Tę dupę se na trytkę zepnijcie. Dobra, słuchajcie. Teraz każdy lubi ten dźwięk, nie? Dobra. Codziennie w robocie słyszę ten dźwięk. To mnie zaskoczyło. Tego momentu nienawidzę. To jest, powiem wam, tragedia grecka, antyczna. O, uratowałem. Zanim zaczniesz kleić Ein Prosit. Ein Prosit, ein Prosit, der glücklich seid. Ein Prosit, der glücklich seid. Wir versaufen unser Oma ist ein Häuschen. Kurde, rwie się ta taśma. Jak pierun. Trzeba było wybrać niemiecką. To nie. To żeście wybrali jakiś tesar. Chiński pewnie. Nie wiadomo w sumie. Co to za koszulka? Nie pytaj się skąd ino godej Michanys. Dostał na Geburtstag. Się erbnął. Jak to się godo. Chociaż pieron wie, czy teraz będzie można fajrować Geburtstagi, czy ino świętować urodziny. Dobra. Kajodou teone. Kajodou. Tyś mi zabrał. Kaj one są. Cip, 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 cip. Cip, cip, cip. Cip, cip. Aha! To sam są pierony. Dobra. Janusze technologii. Alojzy techniki. O! Słuchajcie, i wyszła mi taka pała. Takie cygaro duże. No. Także tak to wygląda. Czy idzie taki plakat z grubiożem? Ten plakat jest kupiony na stronie gryfnie.pl. Darmowa reklama Gryfnie. Jakbyście mnie kiedyś oglądali, to możemy razem coś złonacyć. Bardzo chętnie. Jestem otwarty na wszelkie formy współpracy, gdzie można zarobić. Jakieś eciepecie oczywiście. Dobra. Słuchajcie, teraz tak. Trzeba obcyrklować sobie, jak to będzie wyglądało. Będzie to mniej więcej... Będzie to... Tak. Dobra. Ja bym to zrobił tak. O. Widzicie, na czym polega mój zamysł? Forma usztywnienia letkiego. Tak to przydupił i tak. O. Wiecie, o co chodzi. I potem wszystko to dupnął tą taśmą. Taki mam zamysł. Żeby to tak zrobić. No i spoko w sumie. Powinno trochę sytuację polepszyć. Chociaż i tak główną część da to. To jest tylko, że tak powiem...
Ale to nie o to chodzi, że ja to samo dam i to się zegnie, tylko ja to potem jeszcze... Jezu, jacy wyjścia są normalnie... Nie powiem. Potem wszystko to taśmą zakleję. Potrafię to utrzymać kciukiem, tak, że wciska lepiej... Albo druga opcja, można to zrobić, by było tak złożyć i... Nie, to nie wejdzie tutaj. Albo tak. Nie, to jeden pieron. Dobra, słuchajcie. Z tyłu daj, to się nie zegnie. Ja bym ci to plasteliną zalepił. A, gównem. Idź do metalowego. Tak, już idę do metalowego. Już lecę. Co wy myślicie, że ja mam czas się dupcyć w jakieś sklepy metalowe? Ja to muszę mieć na już. A w dalszej perspektywie to ja sobie nowy statyw kupię. Bo to jest prowizorka, to jest na chwilę. To ma podziałać na... krótko. Ale podziałać. Kurwa. Masakra. Co się z tą taśmą zrobiło? Opa być to w 5 minut zrobił, a w 2. Ja niestety w 30 minut skleja. A ty, rzeźnik, nie być taki mądry, bo się skończy. Po co ci ten statyw, skoro słychać cię tak samo, gdy mikrofon leży daleko lub blisko? Jeżeli ktoś uważa, że teraz słychać mnie tak samo, jak przez ten mikrofon, to niech się uda do specjalisty, bo jest głuchy, a może nawet ślepy. Stevie Wonder. Krótko mówiąc. Masakra. Masakra. Wyście są głusi normalnie. Masakra. Kuwa. Ja to naprawię. Dobra, to jest faza numer pół. To będzie za słabe. Jezus Maria, wy nie rozumiecie, o co chodzi. Wy nie rozumiecie, o co chodzi w ogóle mi. To nie ma tego utrzymać, tylko ma to pomóc w utrzymaniu. Ja aż taki głupi nie jestem. Dobra. Tą taśmą obesraną. Dzięki. Nie mam druta żadnego. Zaproś Agę, niech ci trzyma mikrofon. Ho, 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 ho. Zesrałem się ze śmiechu, dosłownie potargało. Jak macie głupstwa mówić, to nic nie mówcie. Dobra. I teraz tak. To mniej więcej musi być tak, tak, tak. Teraz jest najgorszy moment. Słuchajcie. Teraz trzeba to wszystko tak zakleić, żeby się trzymało. Dobra, uwaga, kleimy.
Boję się. Boję się bardzo. Ach. Z tyłu, z dołu. Trójkąt jakby. Dobra, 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 dobra. Czy ja widziałem 120 zł na nowy statyw? Dickshyn, tyś mnie jeszcze nigdy nie zawiódł. Dziękuję pięknie. Ale to trzeba skończyć. Dziękuję pięknie, Dickshyn. Dziękuję. Dziękuję pięknie, ale... Ja to muszę zrobić. Ja muszę, wiesz? I co? Zesrało się kakao? Mogę nawet trochę regulować. Jak ja zrobię, to wąbatki slecą. Nawet regulować trochę można. Po niemiecku żech to zrobił bez mała. Po niemiecku. Łociulingesus. Niemiec by kupił nowy statyw w nocnym. Przykro mi, ale na Bytomiu nie ma sklepów ze statywami. O. Powiem wam raz to Emilii tak. Nie jest to za piękne, ale... O. Jak działa, to nie ma co się srać, nie? O. No i Bella Fantastico będzie. Mogę sobie trochę obniżyć. O. A. Wygląda jak kokon. O, panie. No dobra, ale słuchajcie, teraz żeby to miało jakiś sznyt, żeby to miało hochglanz, ja bym zastosował, wygląda jak kupa zerga, zajęło się tylko 47 minut, to mało czy dużo? Sobie samochód staśmy.
Szerzenie się zalęgną. Ustaw mikron pochylenie. Ustaw sobie na mikrofonie pochylenie samego mikrofonu, bo ci jebnie to. Co? Grozisz mi? Ja bym to jeszcze tą modrą opierdolił, żeby było gryfnie. Z wyglądu. Nie opada. Słuchajcie, co chciałem powiedzieć. Oczywiście donacje działają. Proponuję dać followa na kanale na Hitboxie, bo wesoło się tu bawimy, jak widać. Można też wejść na Facebooka, na Twittera, na YouTubie oczywiście dać subskrypcję, kciuka. Proszę Państwa, tak wyglądają te live'y. Jeżeli ktoś ogląda to pierwszy raz, może być zdziwiony. Może być nawet skonsternowany. Ale powiem Wam, że nie ma co się dziwić tak naprawdę, bo nic dziwnego się tu nie dzieje. Wszystko jest dobrze. Wszystko jest tak, jak miało być. A nawet lepiej. Także to jest na żywo. Będzie też na YouTubie. Kolor taśmy jest nieprzypadkowy. Jak masz mikrofon i samo to, co trzyma mikrofon, na tym można ustawić, jak będzie ustawiony sam mikrofon. Nie rozumiem. Nie rozumiem, także sorry. Chyba jestem za trzeźwy. Piękna taśma w temerskich barwach. Lepsze niż Nvidia Share. Miałeś jakiś futer. Do królików. Ino do królików. Wiecie, jaki to jest wzrok? To jest wzrok zwycięzcy. Nie wierzyli, a udało się. Jemu chodzi o uchwyt mikrofonu, że możesz sobie go regulować, jeśli chodzi o pochylenie w dół i na boki. Co? Co? Co ty do mnie rozmawiasz? Zaraz kończymy, już chwila. Ostatnie sznyty. I zrobione. Dobra, zasadniczo. No tą końcówką samą możesz kręcić. No. I co z tego? Bo dalej nie rozumiem. Chodzi o to gówno, w którym bezpośrednio trzymany jest mikrofon. Nie wiem jak wasz mikrofon, ale mój nie jest trzymany w żadnym gównie. Więcej taśmy już nie daję. Sam mieszkasz, wynajmujesz coś na Śląsku. Nic nie wynajmuję, jestem u siebie. Czy to wygląda jak wynajmowane? To jest moje. Z pokolenia na pokolenie. W tym pokoju kiedyś mieszkał mój pradziadek. Tak na marginesie. Między książkami trzymał niezbędnik. Na wszelki wypadek, jakby wojna przyszła zaś. Tak słyszałem. Więcej delfina, bo widać Tesę. Gówno, dobra. Niklaus Meister. No ale co, powiedzcie, zawodowo zrobiłem. Jak na te warunki z marszu, bo powtarzam, że ja wszedłem do domu po przejechaniu 630 km pociągiem.
Nigdy słyszałem, żeby ci mama krzyczała spać dziadu. No bo nie mieszkam z mamą, bez to. To było proste do wymyślenia. Słuchajcie, żebyście mogli finalnie ocenić konstrukcję. O, proszę, oto tak to wygląda. Jest to, moi Państwo, efekt wytężonej pracy. Ała, tu mnie w ogóle coś użarło w rękę. Śląskiego. Jak to się mówi? Śląski temperament, niemieckie wykonanie. O. Znaczy wykonanie takie trochę polski Janusz, ale ja wygląda jak nowy miecz świetny. Bejcą pierdolną. Ale pomysł mój. A tam mój. Mój to mój, twój to zbój. Słuchajcie, i to jest sukces. I to jest sukces śląskiej myśli technicznej. Znaczy wiadomo, to jest prowizorka, no to ma posłużyć trochę. Przez Niemca, a nie Ślązaka. Nie no, Ślązaka. To ma posłużyć trochę i tyle, myślę, mi posłuży. Dobrze. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę, tym, którzy oglądali na YouTubie. To jest cały tutaj know-how, który się przewinął przez ten film. Można bez problemu wykorzystywać, prawda, w swoim zakresie, jeżeli komuś się coś takiego przydarzy. Także prawa autorskie jakby są udostępnione. Można używać bez żadnych obawień. No i dziękuję za uwagę. Jestem ciekaw opinii. Oczywiście, kto na live, ten sub, donate, follow, Facebook, Twitter, YouTube. Kto na YouTubie, łapka w górę, sub, komentarz, Facebook, Twitter, G2A, koszulka. No i dziękuję.